Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Ani pholani khakchangma le nwngno, ani bwkhano sisungnai le nwngno. Ang kwlai tongphuru khochanai nwngno, baikhrupjak langmano naithok rwnai nwngno. Nini mung se ani sakham Kaitor. Nini mung se ani bithi kaham. Nini khairokma se ani Yaphango Kaitorni swmai tini le chwng mankha. Langmani pohorno phaidi chwng khulumnai, phaiya phaidi mwsanai. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Chuhao Kaitor ni chwngsacha, swngchar khakchangma pungkha. Phaidi chwngbo sarirok bai rwchabwi pinai hamjakma. Phaidi chwng khulumnai, baya phaidi mwsanai. Kungchukmung borokno swklogo. Buinino sakni simi khlaina muchungmung borokrokno sokomoro. Thamchi tongmung borokrokno saichung khlaio, tamo khe koiwi tongnairok, poitowi tongnairok le kwthang ma tong phlai bainai. Pandani puila o Langmani Khorang panda naitongnai jotto khapani takhuk tei bukhuk sono ang hamjakma tei chibai rwui tinini panda o haino hai lam sokjak phio. Belai khe hambai o pandano naitongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khnarwgwi, swrwngrwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng tini bo Kaitorni kokthai khnalainai, tini khe chwng phunukjakmani bijap rem 14 tangsani simi tangchar jorano twi chwng salainai tei swrwnglainai. Babilon song, norok bwswk khe Kaitorno kebeng kha. Kaitorni bwsarokno satok kha norok. Yabrwini tongmung tongnai hayung naikolphang bai norok yak rap lai kha. Salsa o le norok chwngsa kha no, tabuk khe norok ma komor sinai. Kaitorno kebengnai dopha kaham kwrwng ma tong glak, yagul sujak sinai. Babilonni borokrok bai phanjak baiwi hayungni kotor kotor haphangrok lama koro bai kha, dera bai kha, sumsok khlai lai suk kha Babilon hwnwi tini oro saui tongo. Kaitorni borokrok aroni ongkhorwi phailai di, aro khajagwi ta tonglai di hwnwi Kaitor sakhlai tongmani kokrok chwng tabuk salainai, khnalainai, swrwnglainai, tamo khe rwchapmung tangsa swkang khnai bwkhano tiyar khlai nalaigrana. O takhunarok, uansugwi naidi, Jisu hamjak tongmano. Salbo thangrwrwk, bisi pairwrwk, sisa bai sidi norok. O bukhunarok, uansugwi naidi, Jisu hamjak tongmano. Salbo thangrwrwk, bisi pairwrwk, sisa bai sidi norok. Hachwk bolongo tongnairok, panthor awaro tongnairok, Jisuni khorangno khnadi. Hachwk bolongo tongnairok, panthor awaro tongnairok, Jisuni khorangno Borokno swnani bagwi Jisuni khorangno khnadi. Khoroksa kha thwi thale yorkha, sumsokno swnani bagwi Jisuni khorangno khnadi. O takhuk norok uansugwi naidi, Jisu hamjak tongmano. Khapangni kichingno ang tinini o Langmani Khorang pandao Mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai haino hai khaphang yapharwi lamsok japhio. Kiching tinini pandao khe chwng khwnalaiwano tei swrwnglaiwano, uansuklaiwano swmai kwtalni paithakni bwchap phunukjakmani bwchap rem 14ni tang 1ni simi tang 4 jorano twiwi. Kiching phunukjakmani bwchap rem 14ni tang 1o twma swijak tong, puila swkang chwng khuk tangwi nailagra siwano, oro chwng omo hai khe swijak nalaibo. Aboni ulo ang tei khoroksa suarino chuknohani ongkhorwi phaima nukkha. Bo belai phan gwnang, bo chwngsasa wngma bai swngchar gwnangwino chwngsakha. Omo hai khe chwng oro swijak nulaibo. Tamoni ulo? Mung sinirokni ulo. Tongthar twiwi tongnai Babilonni bujni ulo. Mung sinirok wngkha sil kaisinirok, bem kaisinirok, borok khorok sinirok, birmanni twk thaisinirok. Chwng tekto kotorni paithak phaisingo se tabuk khe phaiwi sok phailai tonglaikha kiching. Johon sao, "Ang nukkha," hwnwi. Bo tabuk bo oro nugwino tongkho. Bo tei kubun suarino nukphio langkha. Swba hwnmale Johon, o kokthai chwngno rem 14o se twlang phio langkha. Oro suari khorokdokni kok chwng nuklaio. O suari chukhani Kaitorni bagwi kok saphainai belai phan gwnangma, tamo khe mwkhang bo kwrwi, bumung bo kwrwi, belai phan gwnang, kubun suarirokni slai phano phan gwnang kuk omo. Phiya bo nangmani kok tubuwi saphaio. Phunukjakmani bwchap rem 14ni tang 2o chwng thanglaisano. Oro chwng swijak nuklaio kiching, bo sotonwi hai hwnwi chirikhok kha, "Baikha, baikha, Babilon kotor bai thangkha, mwtai hamya rok boni aro nok khaui tongo, botho thumwi tongo, phola hamya rokbo boni bisingo tongo. Bebak selengma singcha hamya toksa toktwirok bini aro bothor thumwi tongo," hwnwi chwng oro swijak nuklaio kiching. Babilon baina kokno phunukjakmani bichap rem 14ni tang 4o no swkang sajakma chwng nuklaijak hai de kiching. A swkango sanaini slai phano tabuk oro sakhlainai suari phan gwnang kuk. Jephru Kaitor omo hai wngnai hwnwi sao, nwng aphuru khe wngjak hi se hwnwi mankha. Tamni hinba abo wngnai Kaitorni nahormung samung nangwi thangjak hai se, tamni hinba bo yaphang buchuk kaham kheno sio. Babilon paiphalni thai sokomorwi paijak sinai kha tabuk khe. Babilon o no aswkni mwtai hamya botho. Isaiah bichap rem 13ni tang 19ni simi tang 22 o, Jeremiah bichap rem 5ni tang 34ni simi tang 40 o a kokno kok sajak tongo. Phunukjakmani bwchap rem 14ni Babilon soi soi khe sokomorjakma bisingtwi se Kaitorni diyarirokni kok nangphai sinai. Phunukjakmani bichap rem 14ni tang 3o chwng thanglaisani kiching, oro chwng swijak nuklaio. Tamni hinba bo bebak bororokno bini chuakno kha kha, bini sak waijamani jailemno khan kha. Swngcharni bugrarok bo bai waijaui tongbaikha. Bo sak motoktwi tongthar, tongthok chathok khe tongma bai swngcharni bepar thwngnairok gwnang wngbaikha hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Khnaui tongjanai khapangni kiching, bepar thwngnairokni sakao Kaitorni buj sokphaima se omo. Kaitorni phanno bepar thwngnairok kwbwi tongo hwnwi gosiya gwja. Aboni bagwi borokni sakao bo sok phainai. Oroni bepar abo himnairokno se hwno. Manwi swnamnairokno hwn ya. Kwcharo paiphal wngnairokno se hwno. Tini borokrok bepar thwng hwnwi thwng hi Kaitorni bagwi jora romaya gwja. Hai phano a borokno salsa Kaitorni bwskango bachana nangnai. Kaitor bono kiriya bepar thwngnairokno buj thumnai. Khnai tongnai khapani kiching jeswk phano nwng samung tangdi, kubun samungrok hai phano Kaitorno pokthai kwrwi, Kaitorno pogwi Kaitor bai tongya wngthai kwrwi. Phunukjakmani bijap remchi 4ni tang 4o chwng thanglai suano. Oro chwng swijak nuklaio, ang aphuru chuknohani tei kok thaisa hai hwnwi sama khna kha, "O ani borokrok, phaidi, bini bisingni ongkhorwi phaidi. Norok bo bai baksa sumsok ta khlaidi, norok bo bai baksa birman ta manjakdi," hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Kiching, o bwtang sana naio, Kaitorni borokrok hayungo paithak jora tonglang bainai. Tekto kotor chengna swkangno motha kheba o hani swkagwi tisai tlangjak sinai. Tabuk kok khe hai se a borokrok Khristoni bagwi poito kwrak khe tongsogwi mannai de, abo se. Ao, borok tongwi manbainai. Muitu narwkdi, Kaitor borok khorok 144 bai chengkha, tei a borokrok khoroksa phano karjakya khe paithak jora soilang bainai. Subrai Jisu Khristoni bagwi, Subrai Jisu Khristoni mungwi, Subrai Jisu abono sahorna bagwino kwmanai merani rwngthomano sao. Masa chuchu kwmahi yakai riya. Boni rasa tongma ba rasano khlai tongnai. Aboni bagwi a kwmajak merano bo naitugo. Khnaui tongnai khapani kiching, o bwtango kok sanai le Kaitorni sajlano karwi tei kebo wngwi maya hwnwi le uansugo. Phiya bo buj phaina swkang boni borokrokno Babilonni ongkhorwi phaina kobogo. Lot Sodomni khakjakma hai ta. Khnaui tongnai khapani kiching, Uphila bijap rem 4ni tang 3ni simi tang 11 jorao Kaitorni kokthai sao, norok jephru tekto-o ma tongmano, tekto norokni sakao sok phaiwano, tumungno Kaitorni phaiching phirok khe, boni khorang khna khe bo nono yakar glak, sokomor glak, nini chuchusongrok bai kok khalaimano bo pok glak hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Kiching Kaitor abo hai khe Israel songrokno bo sarwkjak. Jeremia bijap rem 51ni tang 5ni simi tang 6 jorao tei Isaiah bijap rem 44ni tang 10o chwng o kokno swijak nuklaio. Borok Babilonni sumsok bai ma gwdal songya. Borok buj sok phaina swkangno ma kharrwk bainai. Teisa khnaphili kiching, borok Babilonni sumsok bai ma gwdal songya. Borok buj sok phaina swkangno ma kharrwk bainai. Khnaui tongjanai kiching, Kaitor tini sana naio chwngno tongmung kwcham bai kakdi hwnwi. Hakhe phola bai dulwi twijakdi hwnwi bo sana naio. Chini sumsokno chwng khibi rwkya khe, abono twiwi bo buj thum phainai chwngno. Khnaui tongjanai khapani kiching, nini bebak sumsok tongmarokno khibiwi rwsidi, Jisuni thani yapharwi rwdi, bo abono suwi painai, kwthar khlainai nono, tei boni kahamno nono chwngwi rwnai. Korin bijap kang 1ni rem 11ni tang 31ni simi tang 32 jorao tamo sa khnadi. Chwng sak sakno uansugwi naigra khe buj thumjakna nangya. Hai phano chwng o swngchar bai baksa majra berjakna nangya twi khe chwng Kaitor bai buj thumjagwi akol rwjago hwnwi chwng oro swijak nukhlaio. Kiching, chwng bahai khe chini baithangni sumsokno buj thumwi mannai? Johonni puilani koktun bijap remsani tangchuku tamo sa khnadi. Bo hai hwnwi sao, phiya ba chwng Kaitorni thani chini sumsok gosi khe, bo kok narwgwi soi khe nainai, hakhe bo chini sumsokno nakarnai. Phiya chwng bebak samung hamya khlaimarokno susanai. Omo hai khe Johon oro sao, ang sumsok khlaijak kha hwnwi Kaitorni thani gosena nangnai. Chwng chini sumsokno buj thumrwkya hinkhe, sarwkya hinkhe, goserwkya hinkhe, Khristo Jisu buj thumphru abo thumjaknai. Subrai Jisu Khristo abono yakarwi rwglak. Aboni bagwi kiching nini bebak sumsok tongmano goserwkdi, Jisuni thani goserwkdi. Phunukjakmani bwchap remchi charni tangbao chwng thanglaisano. Oro chwng swijak nulaio, tamni hinba bini sumsok nokha khuwi kha, bini tongmung hamyano Kaitor sai man kha hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Sumsok khlai thani Babilonni mung hamya tongo. Mung hamya kotorma se tongo. Kaitorni aro bebak narwkjagwi tongo, swiwi narwkjak tongo. Boni bwkha bisingo, swbani bwkha bisingo, hwnmale Kaitorni bwkha bisingo. O kamiyung jotoni slai kwchang kuk kamiyung. Bomo hwnmale Babilon. Aboni bagwi elembago bo buini slai kwbang kukno mung khujak kha. Paithago khe o kamiyungni sakao buj twi kotor hai khe se longphla bo sinai. Kwbangma birman sok phainai. O bisi sni tekto kotorni jorao Kaitorni buj lerwi mano, tamo khe wngnai le wngnai wngnai. Khnawi tongjanai khaphangni kiching, aboni bagwi kiridi. Sumsok yakar rwkdi, sumsok ta khlaidi. Tumungno nini sumsok tongkha hinkhe Subrai Jisu Khristoni thani yakarwi rwdi, gosedi, bo nakarnai, bo nono mwthangnai. Kiching tabuk khe chwng phunukjakmani bwchap remchi charni tangdogo thanglaisano, oro chwng swijak nuklaio, bo norokno khlaima twino norokbo bono khlaidi, bini samung khlaima twino bono double khe suphidi. Bo norokni bagwi chuak khlaima twino norok aroni sai teibo kwprap khe bini khuri swpwngwi rwdi hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Khnawi tongjanai kiching, hamyani khuri teibo pwngrwk pwngrwk pwngkha. Jephru paithakni bagwi a khurio hamya bwtwi kwlaiwano, hamya samung tangnairokni khukchwio abo kwprapma wngnai. Hamya samung tangnairokni bukhugo lukhlai rwjaknai tei kwprapma wngnai. Khnawi tongjanai khaphangni kiching, abo soi. Lobmung bijap rem 137 sao, Kaitor boni samung khlai thani-o chajak hwnwi. Kiching, tabuk khe chwng phunukjakmani bijap remchi charni tang sni-o thangwi nailaigra siwano, oro chwng swijak nuklaio, bo sakno Kaitor khlaima twino bo tongthok chathok tongma twino bono satokdi, bono kabrodi. Tamni hinba bo kha bising bising hai hwnwi samang tongo, "Ang oro isiri wngwi achugwi tongo. Ang radiya. Ang waisa phano ma kap glak," hwnwi oro chwng swijak nuklaio. Khnawi tongjanai khaphangni kiching, chamung Babilonni mokolno muthubwi rwma naidi. Kaitorni bujno nukroya khlai rwma naisidi. O kamiyung kotorno bok ya, kamiyung tongthok chathok, kung kuchuk, khesra, thetha, sumsok bai kwplwng. Omo hai khe chwng oro nuklaio. Phunukjakmani bwchap remchi charni tang charo chwng thanglaisani kiching oro chwng swijak nuklaio. Abo haino bo birman manna hwnmani a birmanrok salsa baino nangphaiwano. Bo bemukbo manjaknai, bo hor bai sokjaknai, tamni hinba bini buj thumnai Subrai Kaitor bo wngkha kwplaisa hwnwi chwng oro swijak nukhlaio kiching. O kokthai chwngno sana naio, komormung achomsa hor bai wngnai, thwimung bai chacharara o khopjaknairokni thani a sal muisubuk chawi ma kapmani sal wngnai tei belai khairokma singsa wngnai. Thwimung, kapmung tei chacharara Babilonni sakao sokphainai. Komormung paithakni bagwi wngsinai. O sumsok kwplwng kamiyung Kaitorni bujo kwlaisinai. Bini buj thumnai Subrai Kaitor bo wngkha kwplaisa. Kaitor se o kamiyungno sokomornai, Babilon kamiyungno. Bo saichungno sokomorwi mano, tei kebo loge nangya. Subrai Jisu Khristo phirok phuru bo abo khlainai. Abono twiwi Isaiah bijap 63 ni tang 1 ni simi tang 4 jorao chwng swijak nuklaio. Khnawi tongnai khapani kiching, Khristo tei waisa phaiphi phuru rirogo thwi chwrajak khe Idomni phaima hai ma tongnai chwng. Abo hai khe nuklainai, ang poito khlaio bo Babilon twi phaiwano a kamiyung hamyamano bo buj thumwi phaiwano. Kiching chwng tabuk khe phunukjakmani bwchap 14 ni tang 9 ni simi tang 10 jorao twma swijak tong, khuk nang horwi narigraswna. Oro chwng swijak nuklaio, bo bai baksa waijawi sak tongthok chathok khe tongnai o swngcharni bugrarok bo khamani hokuno nugwi kablai bainai. Borok bono satokjakma nugwi kirijagwi hakchalo bachaui tongwi hai hwnwi salai bainai, "Omayo, omayo, o Babilon kwrak, o Babilon kotor, srapsani bisingo nwng bahai yagul sujak kha," hwnwi borok hwnlai bainai. Omo hai khe chwng oro swijak nukhlaio kiching, a salo eba jorao hayungno Babilon yago nai naikolwano. Khristoni arini noyungma a Babilon no wngnai. Hayung belai kirima singsao sogwano. Babilon jephru Kaitor bai sokomorjaknai, hayungni joto borokrok kablai baiwano kha sajaklai baimani. 17 o chwng nuklaio, bubagrarok tongthar twiwi tongnai Babilonno selengjaklaimani. Khristoni ari aboni bisingtwi se khulumjaksinai hinkhe boni komor thani hayungni bubagrarok sano daicha balaikha. Kiching oro 14 o khe chwng nuklaio hayungni bubagrarok Babilonno hamjak baimani waijalaikha ta. Abo se achomsa sokomor paijak khe ba bubagrarok kablai baikha ta. Bubagrarok tei borokrok kablai baikha. Muisubuk chawino kablai baikha. Khristo o ha-o boni bugraha snam phaiphru omo hai kheno bo buj thum phainai. Tabuk khe chwng phunukjakmani bwchap 14 ni tang 11 ni simi tang 17 jorao twmarok swijak tong chwng nailaiwano. Oro chwng nuklaio, a jorao Babilonni manwi kaham kahamrokno kebo paibai glak. Aphuru omayoi hwnwi kaplaimung simino khna siwano, yamrok yachagwi tong siwano. Achomsa khe a kamiyung sokomorwi paijak sinai ba, jephru phano kaplaimani khorang mangno khna siwano. Tayarni sakao buj sok phaimano twiwi Ezekiel sasokjak. Babilon o bo ulo tamo wngnai wngya, abono twiwi Ezekiel sasokjak boni bwchap 26 ni simi 27 jorao. Chwng naikhe nugo abono. Phunukjakmani bwchap rem 14 ni tang 14 ni simi tang 19 jorao chwng swijak nulaio. Borok a kamiyung khammani hoku nugwi hai hwnwi chirikhok laiwano, "O kamiyung kotor hai teibo biyang kamiyung tong?" Borok bokhorogo hadwlwi salaikha. Borok muisubuk chai kaplai hai hwnwi salaikha, "Omaio, a kamiyung kotor bwswk kirimasingcha bo wngkha! A kamiyung boni rang mairok baino rungtor twi bepar thwngnairok gwnang chabaimani. Srapsani bisingono bini bebakno kwmajak baikha." Omo hai khe chwng oro swijak nuklaio, kiching tabuk khe bepar thwngnairok se Babilonno komorma nugwi kaplai phibai walangkha. Kiching sumsok khlainai kamiyung omo hai kheno ma komoro, sumsok khlainai borok bo abo hai kheno ma komornai. Chwng tini aswkno khwnalaigra sinai, bwskangni pandao malai phisiwano, aphuru chwng teibo Kaitorni kokthairokno twiwi salai phiwanai, boni hamari yachak lai phiwanai. Kaitor nwng bai tongla sithwng. Hambai. Khapani kiching belai belai khe hambai o pandano nai tongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khwna rwgwi swrwng rwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng tini bo Kaitorni kokthai kwbangma kaham kaham khwnalaikha, chwng aswk thangnai pandarogo, tinini pandarogo salai phaimani kokrok bebakno bisi sni tekto bai tekto kotor jorao phuruni kokmang se chwng salai phailai tongo. Muitu narwk thai soi soi poito khlainairok le a tekto bai tekto kotor chengna swkangno Subrai bai tisai tlangjak bainai. Lamjagwi naisingwi tongnairok, sisawi tongnairok bini logeo sogwi bainai. Je borok naisingya, lamjagwi tongsokya, sisawi tongsokya, sajak phano khunju kanya a borokrok le kwlangwino thangjak bainai. A kwlang thangjaknai borokrokno aswkni tekto bai tekto kotoro birman jwngjal manjak bainai, satokjakmao kwlai bainai, butharjak bainai. Phaidi o kokthairokni bagwi chwng tabuk Kaitorno hambai rwlainai, chwngno bo swkangni simino hus khlai rwmani bagwi suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglai suano surilainai. Apha Kaitor nono belai khe hambai nini kokthaini bagwi. Nini kokthai chwngno swkangni simino hus khlaio. Bwskango tekto bai tekto kotor phai tongo. Aro manjak yana twi khlai jottono tabukni simi sisai tongdi hwnwi nwng sarwgwi tongo. Tinini kokthaini bisingtwibo nwng abono nwng saui tongo. Panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng bai mang tongmanani chubadi. Borokni nok nukhungo podre pod jwngjal birman rekejak wngwi tongkha hwnkhe, nwng bebak norwi nwng borokno kaham kwrwng tong rwjadi. Surima Jisuni mung bai sana. Amen. Belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano nai tongmani bagwi. Chwng panda pairwlai sinai, bwskangni pandao haino hai malai lai phinai. Kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobwi tongna si thung. Hambai. Phaidi, thangnai panda phunukjakmani bijapni swngmarini sakhlaimung khnalaigrano. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha B, kwthar borokrok. Khaphangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe phunukjakmani bijap rem 14ni tangbao saborokni sumsok nokha khuwi khamung? A, Babilon, B, Rum, C, Israel, D, Egypt. Khaphangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwnaphungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphuru norokni mung nikuma bo swi rohor khe belai no hamnai. Nwng o pandano chajak khna hwnwi kha khlaio. Chwngno miss call khlai di, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. kwthwi rwjakha. Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. Thwi kwthar kochogwi thangkha, sumsokno suwi kwlangkha, bo thwi ano mwthangkha. Magwsani slai bo kaham. Kaitor ang le nono mankha. Mungsa nangya, rang ribo nangya, ani langmao nono se nango. Mungsa nangya, rang ribo nangya, ani langmao nono se nango. O Subrai, ani langmao nwng tongkheno bebak tongo. O Subrai, ani langmao nwng tongkheno bebak tongo. O swngcharo nono karwi mungsa kwrwi. Nono manwi se ani talikha hamkha. Nono manma bai se mwthangjakna lama kha. Nono manwi se ani talikha hamkha. Nono manma bai se mwthangjakna lama kha. Rangchak risani slai bo kaham. Subrai ang le nono mankha. Jolma jolsani slai bo kaham. Kaitor ang le nono mankha. Ani rang ri kwrwi phano, ani jolma jolsa kwrwi phano, rang rini slai bo kaham. Subrai ang le nono mankha, jolma jolsani slai bo kaham. Kaitor ang le nono mankha. O ani Subraiyung, nwng ano khairogwi chongwi naya khe. O ani Subraiyung, nwng ano khairogwi chongwi naya khe, ani langma, ani langma, boro thangwi sogwi kamo, ani langma, ani langma, boro thangwi kwlai kamo. Ani khatungma o Subraiyung nwng se. Ani khatungma le o Jisu nwng se. Ani khatungma o Subraiyung nwng se. Ani khatungma le o Jisu nwng se. Rangchak risani slai bo kaham. Subrai ang le nono mankha. Jolma jolsani slai bo kaham. Kaitor ang le nono mankha. Ani rang ri kwrwi. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak. Hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong. Cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok chini khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samataini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and students-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University. University, Tripura. and shape your future. Admissions open now. Shyam Sundar company jewellers, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tiprasa players rok sports o kaham thwngmung thwngo, borokni phaising kaham khe attention rwnani nango. Kwraksalo Tripura Football Association ni luachi chakma bai khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phainai 10 December salmario Rajakhor Agulio khlaijaknani thangwi tongo BJP Janajatiya Morcha ni kaisa kotor luku kuthum panda. Aboni pirmungo kwraksalo Hejamara amchaio khlaijakha kaisa himbotok. Manjakha haste BJP ni General Secretary Bipin Debbarma, Simla Mondol ni President Indrajit Debbarma no kubui kubui otomarok. Tangsal horo achomsa hor jwlai basamani bai khamwi thapla chakha khungtham tongthai nok tei khungsa phalnok. Patimung Teliamura thanani Baichbaria amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yago phaikha hor jwlai. Kwraksal phungo Bishalgarh thanani twi dulmung bai police, TSR tei BSF jawan rokni thansa chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Bongsibari amchaini 70 plot o 3 lakh green nature bisidi buphang tanphaikha police. Phainai 15 December salmario Tipraland ni sanmungno twiwi IPFT tei NFNS ni thansa twi dulmung bai New Delhi ni Jantar Mantar o khlaijaknani thangwi tongo salsani sit-in demonstration. Kwraksalo kaisa koktwma panda khlai o kokno sakha IPFT ni GS Swapan Debbarma. Haino hai umor bachi bisini khoroksa chakra bai khoroksa sikli romphre sokphre khlaijakmani koktwma kasui phaikha. Patimungni yagulo Johar Miyani mungwi Sonamura thanao FIR khlaikha amchaini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tiprasa players rok sports o kaham thwngmung thwngo, borokni phaising kaham khe attention rwnani nango. Kwraksalo Tripura Football Association ni luachi chakma bai khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Shri professor doctor Manik Saha মহোদয় চলে এসেছেন। Tripura Football Association o lifetime ni bagwi teibo khorok 40 member mansujakha. Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi kwtal lifetime ni member wngnairokno yapharjakha felicitation. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Tinku Roy, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, TFA ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, sport event rok kotor khlaiwi khlai mankha hinkhe sikla hoda kephek manwi khwnwi chamani thaini kiphilwi phainai hinwi. যে যারা বিভিন্ন organising committee থাকে, কেউ financial committee থাকে, বিভিন্ন কমিটি থাকে, কেউ টেকনিক্যাল কমিটি থাকে। তো দেখা যায় একই ব্যক্তি সব কমিটি, মানে যদি আমি যাই ফুটবল অ্যাসোসিয়েশনে গিয়ে দেখি একই ব্যক্তি সব জায়গায়, প্রাইজ কিনতে হবে, তো প্রাইজ কেনার জন্য যে কমিটি, এতগুলো আপনাদের সদস্য হয়েছে, তাদেরকে আপনি ইনভলভ করুন যে না, তোমার এটা করতে হবে। ও কিন্তু মানে he will feel or she will feel good যে না, আমাকে তো, আমাকে একটা কমিটির মধ্যে রেখেছেন, দায়িত্ব দিয়েছে, দায়িত্ব সহকারে যদি এই কাজটা করেন, awards and prizes committee, refreshment committee, যখন যাবো কোথাও, আজকে এখানে রিফ্রেশমেন্ট, আমাদের যে রিফ্রেশমেন্ট দেওয়া হলো, একই ব্যক্তি দেখলাম যিনি সেক্রেটারি বা ওই দিচ্ছে না, ওই রিফ্রেশমেন্ট কমিটির কাজ সেই যেন করে। তাহলে এইভাবে যদি distribution, decentralisation of power করা যায়, দেখবেন আপনাদের অ্যাসোসিয়েশনটা অনেক বেশি, even publicity committee, এখানে প্রণব বাবু নিজে যদি এখন পাবলিসিটি করে, পাবলিসিটি কমিটি একজন রাখুন, ওনার কাজই হচ্ছে খালি আপনারা নজরদারি রাখুন যে ঠিকভাবে করছে কিনা। তো তাহলে সবাইকে আপনি ইনভলভ করতে পারবেন। যারা মানে খেলাধুলার সাথে জড়িত, আমি খুব বেশি জোর দিই যে এখন খেলা, কিন্তু যদি আমি দেখি যে আগে আমরা যেমন খেলাধুলা করতাম, শীতের সময় কি খেলতে হবে? ব্যাডমিন্টন খেলতে হবে। তো ঠান্ডা হাওয়া, বৃষ্টি থাকে না, হাওয়া কম থাকে। কিন্তু এখন তো এইরকম না, সব জায়গায় 24/7 এর যুগ হয়ে গেছে, মানে 365 ডেজ খেলতে হয়। যত প্র্যাকটিস, প্র্যাকটিসের জন্য। এবং তাছাড়া এখন নেট দুনিয়াতে এমন কোনো টেকনিক জানা যায় না, সেটা কিন্তু আমি বলতে পারি অসম্ভব। খেলাধুলাই হোক, পড়াশোনাই হোক, কেউ যদি ভিতর থেকে আসে যে না, আমি এই যে আমার আজকে ধরুন হার্ডেলস দিতে গেল, হার্ডেলস দিতে গেলে আমার বা পাটা কিরকম হবে, আমার ডান পাটা কখন মুভ করবে, আমি যে হরাইজন্টাল থাকতে হবে কিনা to the floor, এই যে বিষয়গুলো আছে, বা আজকে বৃষ্টি হচ্ছে, আজকে খেলা হচ্ছে না, তো আমার যদি খেলা আজকে তো আমার প্র্যাকটিসটা নষ্ট হয়ে গেল। তো আজকে একটা 45 ইন্টু 45 যদি আমি 90 মিনিটের খেলা করি, 90 মিনিট, অর্থাৎ আমি এর থেকেও বেশি, কারণ আমার 90 মিনিটের আমার খেলার পারফরমেন্স দিতে হবে। তো এই জায়গার মধ্যে আমি স্কিপিং করতে পারি, আমি হ্যান্ড সুইং করতে পারি, মিররের সামনে প্র্যাকটিস করতে পারি। এই যে টোটাল টাইমার দিয়ে যদি এই প্র্যাকটিসগুলো যারা করাবে, তাহলে ও কিন্তু মানে সারা দিন কিন্তু সারা বছরে কিন্তু সে ঠিক থাকবে। Fitness is the মানে প্রাইম ফ্যাক্টর আমার মনে হয়। ফিটনেস না থাকলে কোনো লাভ হবে না। এবং আমি বেশি জ্ঞান দিতে চাই না, যারা এখানে কোচরা অনেকে আছেন আমার থেকে, তারাও অনেকে আমার পুরনো সিনিয়র্স এবং আমার জুনিয়ররাও আছেন। তো মেইন হচ্ছে যে ভিতর থেকে আসার জন্য যারা জুনিয়র, বিশেষ করে ছেলে মেয়েরা, জনজাতিদের মধ্যে আমি এখন দেখি প্রায় বিভিন্ন জায়গায় এত ভালো খেলে ওরা, এবং ন্যাশনাল লেভেলেও আমি দেখেছি আমাদের ছেলে মেয়েরা এখন মানে বেশিরভাগ জনজাতি এলাকা থেকে কিন্তু এখন আসে। ওদের মানে ডিএনএ এর মধ্যেই আমি দেখেছি একটা, মানে অন্যরা যদি 1 ঘন্টা করে যে কাজটা করতে পারে, তারা কিন্তু অল্প সময়ের মধ্যে সেটা করায়ত্ত করতে পারে। তো তাদের প্রতি নজর দেওয়া, তাহলে আমাদের ত্রিপুরার যে নাম ধাম সেটা আমার মনে হয় আগের দিকে আমাদের সামনের দিকে আমাদের এগিয়ে যেতে অনেকটা সুবিধা হবে। Abo hai kheno asalni pandao kok sanani thangkhe hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, Tiprasa players rok tabuk kaham thwngmung thwngwi tongo, tei borok kisasani bisingono swrwngwi mano. Aboni bagwi borokno attention rwnani nango hwnwi, borokno kaham khe attention rwkha hinkhe phainai salo sport rok swkangwi thangnai hwnwi. Aswk pandao borom yapharjakha journalist Surajit Pal, senior advocate Sandip Dutta Chaudhary, IGP Krishnendu Chaudhary no. Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phainai 10 December salmario Rajakhor Agartala o khlaijaknani thangwi tongo BJP Janajati Morcha ni kaisa kotor luku kuthum panda. Aboni pirmungo kwrak salo Hejamara amchaio khlaijakha kaisa him botok. Manjakha haste BJP ni General Secretary Bipin Debbarma, Simna Mondol ni President Indrajit Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Bodol bodol phaibai de. Tinini himbotogo bodol bodol phaibai de. Tinini himbotogo bodol bodol phaibai de. BJP ayuk lokthok. BJP zindabad. BJP zindabad. আসন্ন স্বশাসিত জেলা পরিষদ নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টি প্রার্থীদেরকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Chini dophano mwthangnani bagwi tinini himbotogo bodol bodol phaibai de. Chini dophani manthai mannani bagwi chini bodolo phaibai de. Chini dophano mwthang. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. ADC Chongbari no bwskango tonwi Tipra Mothani One North East Gathering no batai hakotor BJP ni dagimung bai phainai 10 December salmario Rajakhor Agartala o khlaijaknani thangwi tongo BJP Janajati Morcha ni kaisa kotor luku kuthum panda. A luku kuthum pandani pirmungo kwrak salo Hejamara amchaio khlaijakha kaisa him botok. Manjakha haste BJP ni General Secretary Bipin Debbarma, Simna Mondol ni President Indrajit Debbarma, BJP Janajati Morcha ni Vice President Mongol Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Aswk Khowai Lampra ni simi Hejamara block jora khlaijakha rally. Rally khlaijakmani naharmung tei Tipra hasteo BJP Janajati Morcha bahai khe turuk turuk torwi phaiwi tong, abono twiwi sai khna rwkha haste BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Ni Simna Bidhan Sabha ni bisingo je norokno khna Khowai Chongmani jeta hinjago, Khowai Chongmani to Hejamara bazaro chini kaisa rally, o rally ni madhyome chwng bazaro thangwi chini je kok sanani chwng salainai. O rally hwnkhe phainai 10 tarikh o chwng Agartala o kaisa karjokrom wngnai. O karjokrom no naharwi no kaisa chini je chini mondol bhittik rally, o rally o phai manjak phaijak Jonojati Morcha ni state ni vice president chini Da Mongol, tei norok nukha na chini vice chairman chini Da Nihar, mondol president Da Indro, tei chini bijito prarthi Binod Debbarma ji. Tei abo hai khe chini jara local oro leaders tongnai borok twinai just bazar sabha haiya khe ba je kaisa rally ni madhyome abono chwng sombodhon khaina bagwi joto pal baksa phailaikha. Bwskangni chongmari, jehetu TTAADC chongmari rogo le bom hai wansuk tong, tabse jora tei 1 nong Simna constituency rogo le. TTAADC ni main to tabuk jehetu chini swsasito jela porishod ni nirbachon, hai khe ba chongmari, abono naharwi no protita jagao tabuk jebhabe ekta election ni mission mode chwng samung khlaina bagwi ongkhorjak. Norok nukha na jagai jagai protekta jagao joining sobha, bazar sobha, uthan sobha, hall sobha, kotor kotor program bo wngwi tongo. To abo election jitinani jitiyani abo ekta processing tongnaino, kintu chini songothon grass level o tabuk ekta shoktisali wngwi tongo, jebhabe kwrak wngwi tongo. Ebong jonadesh jeta chwng hinjago ba gonotontro o borok jebhabe BJP no biswas khainai, Bharatiya Janata Party no biswas khainai, Modi Manik Saha ji no biswas khainai, jebhabe tabuk chini BJP bai borok kwbangma jagani borok phai kwrwngwi tongo, dal bidal dol ni yakarwi chini dolo phai tongo. Chwng borokno bo hai kheno kha thansa khai chwng samung khlaina bagwi je chini uansukmani, chini naharmani, abono naharwino chwng tini o rally no bo khlaina thangwi tongo. Chwng agami dino chwng kha baksa khai samung khlaina bagwi, specially chini bororokni development no naharwi, chini borokni bahai khe chwng agi dirgho 25 bochor CPM rok jeta khlai kwlang maliya, tak Bharatiya Janata Party mane BJP sorkar prai 6, 7, 8 bochor hai wngwi tongkha running. O running o jebhabe development khaijagwi tongo, abo jate teibo kaham khlai development wngna bagwi chwng agami dino ADC o BJP sorkar no nango. Asalni rally o manjaknai amchaini lukurokni bangmari mokolo klaithotok. Hejamara no karwi bo hasteni dalbidal amchaio khlaijaknai abo hai beremni himbotok hwnwi bo sakha haste BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Hejamarani simi Somirni kokthum, Chini Khorang. Tangsal horo achomsa hor jwlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungtham tongthainok tei khungsa phalnok. Patimung Teliamura thanani Baiskoria amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor jwlai. Abo hai khe achomsa hor jwlai bachamani nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phla kaphla. Patimungno twiwi nokphang kok silchamo rwkha samung sitra khlainairok phaiwi petrol sarwi hor sokchawi klangkha. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe hor sokchawi klangjakha abono twiwi mungsa siya hwnwi sakha nokni nokphang Bilal Miya. Tangsal horo abo hai khe hor sokchawi klangjakmani patimungo khamwi thapla chakha Goni Miya, Bilal Miya tei Kedar Miya ni tongthai nok tei khungsa phalnok. A patimungno nukha hinkhe fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor jwlai. Phiyaba nok bisingo tongmani joto manwi khamwi thapla chakha. আমি তো পুরা ঘরের মধ্যে বসে টের পাইছি যে পেট্রোল যে ফালাইতেছে না, পুরা বৃষ্টির মধ্যে, বৃষ্টির মতন টিনের মধ্যে পড়তেছে। তাইলে আমি ইচ্ছা করলে বাড়িলে আরামসে পাই, তারপর আমি ভয়ে বাড়িছি না আর কি। কি মনে করতেছো, কারা হইতে পারে এগুলো? কারা তো এটা তো না দেখছি না তো আর কিতা কমু, কিন্তু এটা শত্রুতামি করে লাগাইছে। মানে কারোর সঙ্গে আপনার ঝামেলা বা কিছু? এমনি তো ঝামেলা নাই, আমরা তো এনো আইছি, অনবধি তো কেউ লগে আমরা ঝামেলা টামেলা করছি না। কি মনে করে অনেক শত্রুতামি করছে, তারাই জানে। কোন এলাকা এটা? এটা কোন গ্রাম এটা? এটা বাইশগড়, বাইশগড়ি। কি নাম আপনার? বিল্লাল মিয়া। কত বছর ধরে আপনি আছেন এই গ্রামে? ওই তো 27-28 বছর। আপনার বাড়ি সহ আর কয়টা বাড়ি পুড়ছে এখানে মোটামুটি? ওই তো চার পাঁচটা বাড়ি তো পুড়া গেছে। পুরা আমি তো চারটা পাঁচটা। মানে এটা তো ঘনবসতি এলাকা। হ্যাঁ, ঘনবসতি। তো এই জায়গার মধ্যে মানে হঠাৎ করে পুরানা। আমরা আর এমন দেখছি না আর কি আর কোনো সময় না, এই ওখানে দেখলাম যে সব মিলাইয়া আপনার আনুমানিক কত টাকা ক্ষয়ক্ষতি হইতে পারে? তো কম করে তো না হইলে তো 12-13 লাখ টাকার মতন করছে, ওই গেছে, নষ্ট হয়েছে। আরো বেশি, তবু কম। জিনিসপত্র কিচ্ছুই তো বাড়ি কোনো গেছে না, কাগজপত্র তো ধরে, যে সোনার জিনিস তো ধরে, সব কিছু, টাকা পয়সা সব। কালকে আর আমরা বাজার গেছে, ব্যবসায়িক তো আমরা গরু ব্যবসা করি, তো কালকে সোমবার বাজার, তাই সেটা যা হোক টাকা টুকা তো রাখছি, ডুব দিয়ে গেছে। তাহলে মানে মনে করতেছেন শত্রুতামির জের ধরে এটা? এইটা না হইলে তো আর এইভাবে 10 মিনিটের ভিতরে, আর কারেন্টও নাই, তাহলে কিভাবে লাগবো? আমরা তো সবাই ঘুমাই রইছি। Abo hai khe hor khamani koktwma mankha hwnkhe no kwraksal phungo Baisgoria amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Aboni yagulo no patimungno twiwi chaitugwi naitongmungo ongkhorjak tabuk police. দুটি বাড়ি, দুইজনের দুটি বাড়ি আর একটি দোকানের কিছু অংশ ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। আনুমানিক কত টাকার ক্ষয়ক্ষতি হতে পারে, স্যার? আনুমানিক এখনো তো আমাদের হিসাব চলছে, ধরুন 10 লাখ টাকার মতন লস হতে পারে। সব মিলিয়ে? সব মিলিয়ে। যাদের মানে ক্ষতি গেছে তাদের বাড়ির মালিকের নাম কি জানা? বাড়ির মালিকের নাম আছে, যেমন প্রথম একজন যিনি যার ঘর থেকে আগুনের সূত্রপাত, উনি গনি মিয়া, আর একজন ভিকটিমের নাম হলো সজল মিয়া, আর একজন হচ্ছে কাদির মিয়া। তিনজনে বেশি ক্ষতি হয়েছে সজল মিয়া, উনি বেশি ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। A patimungo hor khamwi deramungo klaimani mari 12 lakh hai ongkha hwnwi sakha nokni nokphangrok. Patimungno twiwi nokni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingobo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Teliamurani simi hormani kokthum chini khorang. Kwraksal phungo Bishalgarh thanani twidulmung bai police, TSR tei BSF jawanrokni thansa chaitugwi naitongmungo ongkhorwi Bongsibari amchaini 70 plot o 3 lakh premature bisidi buphang tanphaikha police. A salni tangbwtangno twi Bishalgarh thanani OC Bijoy Das sakha, Sepahijolani SP ni dagimung bai kwraksal phungo Bishalgarh thanani twidulmung bai BSF TSR no logio twiwi Chorilam constituency ni Bongsibari, Raghunath Thakur Para tei Jogot Rampur amchaini sidi buphang destroy khlaikha police. Aswk jotoi 70 plot ni 3 lakh sidi buphang tanphaikha police. Mature ongmani yagulo aboni hatio hatidor 12 crore hai ongano hwnwi sakha Bishalgarh thanani OC Bijoy Das. Sepahijala আমাদের এসপি সাহেবের নির্দেশে এবং বিশালগড় থানার পক্ষ থেকে আজকে আমরা যৌথভাবে CRPF, TSR 1st Battalion, 11 Battalion, Forester, Women Party এবং সাদা পোশাকের পুলিশ, আমরা যৌথভাবে আজকে বংশীবাড়ি এডিসি ভিলেজের এলাকায় রঘুনন্দন পাড়া এবং জগৎরামপুর এলাকায় আজকে আমরা গাঁজা বাগান ধ্বংস করি, যার মধ্যে আমরা প্রায় 70টি প্লটের মধ্যে প্রায় 3 লাখ আমরা প্রিমেচিউর গাঁজা গাছ আমরা আজকে ধ্বংস করি। তো এরকম অভিযান আমরা গত দিনও করে এসেছি এবং আজকেও করেছি, আগামী দিনেও আমরা করব। আমাদের বিশালগড় থানার এলাকায় যত গাঁজা বাগান আছে, আমরা চিহ্নিত করে প্রত্যেক দিনেই কোনো না কোনো জায়গায় আমরা গাঁজা বাগান ধ্বংস করছি। তো আমরা একটা বার্তা দিতে চাই যে যারা এই কাজের সঙ্গে যুক্ত আছো, আপনারা সতর্ক হয়ে যান। আগামী দিনে এইসব ইলিগ্যাল গাঁজা বাগানে ব্যবসা যে আছে, এই ব্যবসা থেকে আপনারা বিরত থাকুন। আর আমাদের এই অভিযান আগামী দিনেও জারি থাকবে। আরও কিছু জায়গায় আমাদের প্লট চিহ্নিত করে আমরা ওই জায়গাগুলোতেও আগামী দিনে ধ্বংস করব। প্রায় আমরা আজকে 3 লাখ চারা গাছ ধ্বংস করেছি। বাজার মূল্য প্রায় 10 থেকে 12 কোটি টাকা হবে। Abo hai kheno phainai salo bo samung bwtang yago naharjaknai hwnwi sakha police. Aboni logi logi je lama dige sidi bagan khlainairokno bo saktharmung rwkha. Abai hamya samungni hakchalwi tongnani bagwi hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Phainai 15 December salmario Tipraland ni sanmungno twiwi IPFT tei NFNS ni thansa twidulmung bai New Delhi ni Jantar Mantar o khlaijaknani thangwi tongo salsani sit-in demonstration. Kwraksalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha IPFT ni GS Sopon Debbarma. Asalni kokthum panda o kok sanani thangwi IPFT ni GS Sopon Debbarma sakha, bisik brumni hai kheno TTAADC amchaino Tipraland snamnani sanmung tisawi salsani sit-in demonstration khlaijaknai Delhi ni Jantar Mantar o hwnwi. Aboni logi logi no daklai bisio hinkhe IPFT simiya hakotorni joto separate hasteni sinairok phai manjaknai hwnwi. Abo hai kheno North East o kaisa ADC ni adongrok bai malaiwi kaisa gosimung naharjakha. Aboni bagwino phainai 15 December salmario IPFT tei NFNS ni thansa chaitokmung bai o tang bwtang khlaijaknai hwnwi. A tang bwtango IPFT ni ongwi 100 candidate tongnai hwnwi sakha GS Sopon Debbarma. Delhi ni Jantar Mantar o protek bosor ni hai khlaiwi taklai bo chwng chini je mul dabi TTAADC elaka no twiwi Tipraland rajyo gothon haste snam manno, a demand no twiwi chwng ekdin ni teisa sit-in demonstration khlainai. Tei taklai ni plus point hwnkhe obo se, hwnkhe phe sudu IPFT simi ya, sara Bharat borso ni joto separate state sannai je political parties, pasapasi North East ni jara separate state sannai, tai 125th Amendment Bill no taratari pass khlainani bagwi chaitoknai 10 ta je ADC, ei North East, Uttor Purbanchalo je tongnai, borokni jotto protinidhi bai kwthalaiwi chwng 15 tarik December 2025 o NFNS tei IPFT ni jutho udyoge thansa khlaiwi sit-in demonstration khlainai. Aro IPFT ni 100 jon, prai 100 jon borok chwng target naharkha, jehetu oro joto North East ni joto jagani borok phainai ba, chwng aswk borok kwbang twlangya phano chugo, boni bagwi chwng 100 jon target nakha, buini ayangni jara gana tongnairok borok kwbang twlangnai. Hwnkhe IPFT political party ni torof theke 100 jon protinidhi chwng aro participate khlainai, abo target najakkha. Dui number hwnkhe a jaga je demand tongnai, ang tasingo bo sakha, separate state pasapasi chini Tripura ni je TTAADC elaka no twi Tipraland rajyo gothon, abo IPFT ni torof theke memorandum bo submit khaijaknai, hwnkhe demand bo khaijaknai a jaga. Boni logi 2019 sono Tripura sorkarni je Council of Minister, ei TTAADC no TTC, Tripura Territorial Council khlaina wngthun hwnwi je suparis khlaijak, abo 2019 sono khlaikha Tripura sorkarni je Council of Minister, Montri Sabha, obono tabukni je winter session, shitkalin je odhibeshon parliament ni, O parliament ni adhibeshon no pass khlaiwi bwskangni je TTAADC election, abo TTAADC election wngyawi TTC election ni bagwi khlainani chaithokthung o demand chini tongnai. Abohai kheno aswk kok sanani thangwi teibo sakha IPFT ni kaisa sanmung Tipraland state snamnani. Aboni bagwi BJP bai IPFT alliance ongphuru kokrwmani Tiprasarokni bagwi kaisa modality committee snamjaknai hinwi. A modality committee snamjakmani yagulo gosimung naharjakha TTC snamjaknai. A bill pass khlainani bagwi 125 amendment bill ni sanmung tisanai hinwi sakha IPFT ni GS Swapan Debbarma. IPFT ni single dabi, abo ang agino bar bar sakha, chini single dabi, mul dabi abo hwnkhe ADC elakano twiwi Tipraland state. Abono rinani hwnwi chwng modality committee jephuru BJP bai IPFT jut wngkha. Borok aphuru kok rijak je kaisa oro tamo dabi riman, Tiprasani somadhanni bagwi tamo khlaiman, abono naikolnani bagwi modality committee kaisa gothon khlaijaknai. Modality committee je suparis khlaio, abono chwng mani nangnai. Tei ai hisabe no jut wngwi modality committee khajakha, modality committee kaisa suparis khlaikha, apatoto tabukni je TTAADC no Tipra Territorial Council ni bagwi borok suparis khlaikha. Ei suparis motabek no 2019 o chini Tripura Bidhan Sabha bill pass khlai ri rohorkha, tabuk parliament ni aro sogwikha. Hingkhe tabuk 10 ta ADC tongo sara Bharat borsho o. Protekta ADC o no power rinani bagwi tam khlaikha, 125th amendment bill tubkha. Hingkhe kaisa dabi abo kaisa parliament ni bisingtwi pass wngwi phaina nango. Je karone ei TTC jeta modality committee je suparis khlaimani Tipra Territorial Council abono 125th amendment bill ni bisingtwi pass khlai tubnani bagwi a jaga include khlai rikha. Abo wngkha TTC ni je history. Tabuk nini proshno wngkha obo bai Tiprasa ba banchina. Mul babe Tiprasa obo bai banchiya. Hingkhe o jaga tamo benefit tong? Oro dui tinta benefit tongo Tiprasani. Bobo ek number hingkhe Roman script ni chirokhoklaimang, chirokhoklaimang chwng abre lengpra laijak. 125th amendment bill wngkha hingkhe Roman script hwnwi tei chirikhokna nangliya, niji direct one Roman script bai boi swnamwi university jora lekha pora khlai sidi. Aro chwng tangwi tabuk Roman script ni sana nangba. ADC o primary jora se power. Hingkhe nwng Roman script bai pori bo class 5 jora se. 6, 7, 8 hingkhe no Bangla pori hingkhe problem wngthango. Hingkhe jekhane nwng university jora no ADC o pori mansinai hingkhe, abo jotono Roman script bai pori thaka hingkhe, university ni pore tei tam pora tongsiba. Hingkhe abo tei demand khaina nangliya, ontoto Roman script ni chapter close wngthanai. Pasapasi tabuk je primary teacher jora se chakri ri mano KBT jora, abo lecturer jora, professor jora chakri ri thang mannai ei TTC. Asalni kokthum pandao IPFT ni GS Swapan Debbarma no karwibo manjakha IPFT ni tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai umor basi bisini khoroksa chakra bai khoroksa sikli romphre sokphre khlaijakmani koktwma kasui phaikha. Patimungni yagulo Jahar Miyani mungwi Sonamura thanao FIR khlaikha amchaini lukurok. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, nogo borok kwrwi sani sep naharwi khoroksa chakra, khoroksa umor kasika siklino romphrenani chaitokha hwnwi. Patimungno tei a siklini buma sakha nogo kebo kwrwi nugwi nogo habwi romphre sokphre khlaikha hwnwi. Phiyaba a chwrai kharwi thangwi chirikhokmani yagulo bini nokni bororok phaimani bai Johor Miya mungwi a chakra kharwi thangkha hwnwi. 3টা 3:45টার দিকে আমরা বাড়িতে নাই কেউ। তখন আমার মেয়েটা খালি ঘরে আছিল। তখন আমরা এখান দিয়ে জহর মুড়ি একটা বাউন্ডারি ওয়াল তুলতাছে। হে আমরা বাড়ির উপর দিয়ে আসা যাওয়া করে। আজকে যখন আমরা কেউ বাড়িতে নাই, হে তখন দেখছে আমার মেয়েটা ঘরে, হে খালি ঘর পাইয়া ঘরে ঢুকে গেছে। ঘরে ঢুকে মেয়েটার মুখে চাপা দিয়া ধরছে। ধইরা কইতেছে, "কেউর কাছে কিচ্ছু কইস না।" এই কথা কইয়া তাই হে মুখ দিয়া তার মুখ টুকটি কামড়াইছে টামড়াইছে। তারপরে হে গায়ে টায়ে হাত দিয়ে মানে জামা টামা ছিঁড়ে লাইছে হের, আমার মেয়েটা। তো তখন মেয়েটা হইতেছে তারে ধাক্কা দিয়া, তার থেকে ছুট্টা গিয়া বাথরুমে লক করে লাইছে। লক করে লাইয়া তারপর মাইয়ার চিৎকার দিছে, চিৎকার দেওয়ানে তখন আমার শাশুড়ি আইছে বাড়িতে। আইয়া হে দেখতেছে, উঠে দেখতেছে টিলা দিয়া, আমার শাশুড়ি দুইটা বাড়িও দিছে বাঁশ দিয়া। আবার হে লেবারটিও আসিল, লেবারটি কইছে, তাই যে কান্না করতেছে, তাই নিয়ে আপনারা ঘরে ঢুকছে। তখন তে দৌড়ে বাইরে গেছে, তারে আর ধরতে পারছে না। Abai patimungno twiwi amchaini lukurok saimankha hinkhe jolijak laiwi Jahar Miyani mungwi Sonamura thanao khlaikha FIR. Patimungo kwrwngjak tongnai Jahar Miyano arrest khlaiwi satung rwnani bagwi. Hospital road বিকাল 3:45টার দিকে একটা ঘটনা হয়েছে। একটি নাবালিকা মেয়ে, বয়স 13, ক্লাস 8-এ পড়ে। সে ওই সময় সে বাড়িতে পড়াশোনা করতেছে, এমন সময় তার বাড়ির পাশে একটি বাউন্ডারি ওয়াল করছে, তার বাড়ির পাশে জহর মিয়া, সে মুহুরির কাজ করত। সে প্রত্যেক দিনেই এই ওয়াল দেখাশোনার জন্য এই বাড়ির উপর দিয়ে আসা যাওয়া করে। তো ওইখানে লেবারও ছিল। তো আজকে সে যখন এখানে দেখতে গেল, দেখতে গিয়ে সে দেখলো যে বাড়িতে কোনো লোকজন নেই। না, এই ফাঁকে সে ওই মহিলাটির ঘরে প্রবেশ করে। প্রবেশ করে মেয়েটির সাথে এক দুই কথা বলে মেয়েটিকে মুখে চাপা দিয়ে ধরে ফেলে, ধরে জবরদস্তি করে কাপড় টাপড় ছিঁড়ে ফেলে, হ্যাঁ, মুখে কামড় টামড় দেয়। তদ্রূপ সে মেয়েটি চিৎকার করতে পারছে না, জোরাজোরি করে কোনো রকমে ধাক্কা মেরে সে বাথরুমে চলে গিয়ে লক করে দেয়, যাতে ঘরে আর এই বাথরুমে ঢুকতে না পারে। তখন ওইখানে চিৎকার করে, চিৎকার করাতে ওনার যে দিদি, ঠাকুমা বাইরে আছে, রাস্তার পাশে আছে, উনি দৌড়িয়ে আসে। আসার পরে যখন শুনলো যে সেই রকম করছে, তখনই জহর এদিক দিয়ে চলে যাচ্ছে। তখন সে একটা বাঁশ নিয়ে জহরকে বাড়ি দিয়েছে। তখন সে দৌড়িয়ে পালিয়ে গেল এবং লেবারও সেই ঘটনাটা দেখেছে, বলছে, লেবাররা বলছে সে ঘরের ভিতরে ঢুকেছে। এই জহর কিছুদিন আগে জেল খেটে এসেছে। কি কারণে? সে ডিড করতো, মানুষের কাগজপত্র করে দিত, সে জালি কাগজপত্র করে দিত, সে সিল চক্করগুলো তার ডুপ্লিকেট ছিল তার কাছে। কার সিল? জহর। মানে কার সিল? এসডিএম স্যারের সিল চক্করগুলো। আচ্ছা। এগুলা তার কাছে ডুপ্লিকেট পেয়েছি। Yang tei khaksa phaising hinkhe a patimungni yagulo no kharwi thangkha Jahar Miya. Phiyaba a patimungni yagulo a siklini sak hamya wngwi thangmani koktwma. Patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha phlaka phla. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Welcome to ICFAI University, a hub of Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tiprasa players rok sports o kaham thwngmung thwngo, borokni phasing kaham khe attention rwnani nango. Kwraksalo Tripura Football Association ni Luaji Chakma bai khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phainai 10 December salmario Rajakhor Agulio khlaijaknani thangwi tongo BJP Janajatiya Morcha ni kaisa kotor luku kuthum panda. Aboni pirmungo kwraksalo Hejamara amchaio khlaijakha kaisa himbotok. Manjakha haste BJP ni General Secretary Bipin Debbarma, Simna Mondol ni President Indrajit Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Tangsal horo achomsa hor jwlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungtham tongthai nok tei khungsa phalnok. Patimung Teliamura thanani Baichkoria amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yago phaikha hor jwlai. Kwraksal phungo Bishalgarh thanani twidulmung bai police, TSR tei BSF jawan rokni thansa chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Bongsibari amchaini 70 plot o 3 lakh premature bisidi buphang tanphaikha police. Phainai 15 December salmario Tipraland ni sanmungno twiwi IPFT tei NFNS ni thansa twidulmung bai New Delhi ni Jantar Mantar o khlaijaknani thangwi tongo salsani sit-in demonstration. Kwraksalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha IPFT ni GS Swapan Debbarma. Haino hai umor basi bisini khoroksa chakra bai khoroksa sikli romphre sopre khlaijakmani koktwma kasui phaikha. Patimungni yagulo Jahar Miyani mungwi Sonamura thanao FIR khlaikha amchaini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo khoroktham borokno sikok hwnwi romwi butok khlaimani majrao arrest khlaijakha Debashish Dey mungwi khoroksa borok. Patimung Amtuli thanani Hapania amchaio. Paithago kwraksalo Debashish Dey no dorbar nogo tisakha Amtuli thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, tangsalo Amtuli thana amchaio sikok wansugwi khoroknwi sikla tei khoroksa siklino romkha amchaini lukurok. Aboni yagulo borokno butok khlaikha tei bwkhanai sili rwkha amchaini lukurok. A patimungo sago dukhu manai sikli Amtuli thanao thangwi FIR khlaimani. Aboni yagulono investigation o ongkhorwi police Debashish Dey mungwi khoroksa borokno romkha. Patimungno twi Amtuli thanani OC Paritosh Das sakha, tangsalni borok a khoroknwi sikla tei khoroksa sikli Hapania amchaini Debashish Dey ni nogo thangmani. Abai joraono borokno sikok hwnwi butok khlaimani tei bwkhanai sili rwmani koktwma. A patimungo Debashish Dey no arrest khlaikha police. Kwraksalo bono hangko dorbar nogo tisakha police. দুপুর অনুমান 1:30টার সময় তন্ময় মালাকার, মাসুম মিয়া এবং মধুরিমা দেবনাথ তিনজন আপনার হাপানিয়াতে গিয়েছিল দেবাশিস দেবের বাড়িতে। তারপর তাদেরকে চোর সন্দেহ করে তাদেরকে মারধর করে এবং তাদের চুল কেটে ফেলে দেয়। পরবর্তী সময় এই বিষয়ে মধুরিমা দেবনাথ আমাদের কাছে একটা রিটেন কমপ্লেন করে এবং এই কমপ্লেনের বেসিসে আমরা একটা কেস রেজিস্টার করি এবং এই কেসে আমরা যে বাড়ির মালিক দেবাশিস দেকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং আজকে তাকে পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আদালতে আমরা প্রেরণ করব। তার সঙ্গে আর কে কে ছিল, এগুলো বিষয়গুলো জানার জন্য। কি কারণে তাদেরকে ইয়া করেছিল এবং তারা এখানে কি লিগে গিয়েছিল? দেবাশিস দের ভাগ্নে হলো তন্ময় মালাকার। তন্ময় মালাকারের পরিচিত বাকি যে দুইজন, মাসুম মিয়া এবং মধুরিমা দেবনাথ, তারা দুইজন এই সুবাদে তাদের বাড়িতে গিয়েছিল এবং তাদেরকে চোর সন্দেহ করে তাদেরকে মারধর করা হয় এবং তাদের চুল কেটে দেওয়া হয়। কি কেস নেওয়া হয়েছে তখন? তাদের বিরুদ্ধে আমরা একটা শ্লীলতাহানি সহ মারধরের একটা কেস নিয়েছি। Case Amtali PS case number 123/2025, under section 352, 356, 74, 115 clause 2 oblique 3 oblique within bracket clause 5 of BNS. Aswkni patimungo tei kubun borok de gwdaljak tong hwnwi saituknai tongmung ongkhorjak tabuk police, abo hai kheno amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phlak. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi tangsalo horo Bichandra Nagar Dulunggao amchaini Nilkanto Sinhani nogo raid khlaiwi manjakha 7 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hatio hatidor 70,000 hai wnganw hwnwi sakha police. Paithago nokphang Nilkanto Sinhano arrest khlaikha Kailashahar thanani police. Patimungno twi Kailashahar thanani police Raban Malakar sakha, kwdwkma sal romwi sidi baniya khlaimani patimungo kwrwngjak tongmani Nilkanto Sinha. Paithago huijak koktwmani bisingtwi Kailashahar thanani police tei TSR bahinini thansa twi dolmung bai tangsalo horo Bichandra Nagar Dulunggao amchaini bini tongthai nogo raid khlaiwi manjakha 7 kg sidi kwran. Aboni yagulo Nilkanto Sinhano bo arrest khlaikha police. গতকাল রাত্রে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে ডুলুগাঁও 4 নম্বর ওয়ার্ডের নীলকান্ত সিনহা নামে একজনের বাড়িতে কিছু গাঁজা জমায়েত করা হয়েছে, এখানে স্টোর করা হয়েছে। সেই খবরের ভিত্তিতে আমাদের senior officer, SDPO sir এবং এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট এবং এসপি অফিসের অন্যান্য অফিসাররা সহ আমরা ওইখানে রেড করে, রেড করার পর আমরা নীলকান্ত সিনহার বাড়ি থেকে প্রায় 7 কেজি শুকনো গাঁজা আমরা ওইখান থেকে উদ্ধার করে সিজ করি। আনুমানিক মূল্য কত হবে? আনুমানিক মূল্য প্রায় 70,000 টাকা হবে। তারপর আমরা ওইখান থেকে গাঁজাগুলি সিজ করে নিয়ে আসার পরে আমরা এনডিপিএস অ্যাক্টে একটা মামলা গ্রহণ করি এবং নীলকান্ত সিনহাকে আমরা অ্যারেস্ট করি। আজকে ওনাকে, নীলকান্ত সিনহাকে আদালতে প্রেরণ করা হবে 5 দিনের পুলিশ রিমান্ডের চেয়ে। A salo raid khlaiwi manjakmani sidi kwranni hatio hatidor 70,000 hai wnganw hwnwi sakha police. Kwrak salo Nilkanto Sinhano salbani remand sanwi dorbar nogo tisakha Kailashahar thanani police. Kailashaharni simi Uttam Debni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo horo Charilam Forest Range Office ganani Puranbari amchaio 100 kg ni kotor kolok chibuk musle romkha bolong bedekni adongrok, abo hinwi no sakha beat officer Sukanto Das. Patimungno twi amchaini lukurok sakha tangsalo horo Charilam bazarni nogo thangwi tongmani jorao chibuk musle nukha hwnwi. Abono nugwi chiring mokoro wnglaikha hinkhe ganani lukurok phaiwi kwthamlaikha. Aboni yagulo Charilam Forest Range Office o rohorjakha koktwma. Paithago Forest Range Office ni beat officer bolong bedekni adongrok phaiwi romwi twlangkha chibuk musleno. A chibuk musleno romani yagulo beat officer Sukanto Das sakha, romani chibuk musleno Sepahijala bolongo phiyokjaknai hwnwi. সাপটা? প্রায় 100 কেজি আনুমানিক। আর আমাদের এলাকার ভিতরে এই সাপের উপদ্রব প্রায়, বন দপ্তরের কাছে অনুরোধ রইব, আমাদের এই উপদ্রব থেকে যেন বাঁচার একটা ব্যবস্থা করে। এই জায়গাটার নাম কিতা? এই পুরানবাড়ি। চরিলাম পুরানবাড়ি। তোমরা দেখিয়া কারে খবর দিছো প্রথম? এই ফরেস্টার বন দপ্তর। চরিলাম forest range office. এখন লয়ে গেছে তারা? হ্যাঁ, তারা নিয়ে গেছে। আমাদের কাছে এখনই একটি লোকালয় থেকে খবর আসে, উত্তর চরিলাম থেকে। তো খবর আসার সঙ্গে সঙ্গে আমাদের টিম নিয়ে আমরা আসি এবং দেখতে পাই যে একটি পাইথন সেখানে আছে, লোকালয়ের মধ্যে এসে পড়েছে। তাই সেটাকে আমরা রেস্কিউ করে এখন নিয়ে যাচ্ছি। এখন আমরা সিপাহীজলা জুতে হ্যান্ড ওভার করে দেবো। আপনারা কি চরিলাম forest range office? হ্যাঁ, চরিলাম forest range. Sir, হামেশাই চরিলামের বিভিন্ন প্রান্তে লোকালয়ে চলে আসছে লুপ্তপ্রায় প্রাণী এবং অজগর সাপ। বিষয়টা কি স্যার? বনে কি খাদ্যের সংকট? বলতে গেলে আমাদের যে এখানে লোকালয়টা আছে, এটা একদম সিপাহীজলা সেঞ্চুরির নিয়ারেস্ট। আপনি যদি দেখেন এখান থেকে 10 মিটার এদিকে দেখেন, তাহলে এটা সিপাহীজলা সেঞ্চুরি। তো সিপাহীজলা সেঞ্চুরির মধ্যে তো মানে wild life, animal, bird সবগুলোই চলাচল করবে স্বনির্ভরভাবে। তো এখান থেকে লোকালের মধ্যে আসা একদম কাছাকাছি। তাই জলের স্রোতের সাথে চলে আসে। তো সঙ্গে সঙ্গে আমরা যেখান থেকে আমরা খবর পাই, আমরা সেগুলোকে রেস্কিউ করে নিয়ে যাই এবং তার এনভায়রনমেন্ট যেখানে ভালো আছে সেখানে আমরা দেওয়ার চেষ্টা করি। Thank you. Sir, আপনার নামটা, স্যার? আমার নাম সুকান্ত দাস, বিট অফিসার চড়িরাম। Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Campaign for Humanity Protection ni luajijakma bai Agartala Press Club o khlaijakha Chattogram Minority Human Rights Situation no twi kaisa koksa panda. Manjakha organization ni achukphang Niranjan Chakma no khobwi kubun adongrok. জনগোষ্ঠী মৌলিক মানবাধিকার এবং স্বার্থ রক্ষা করা। আলোচনা বক্তা আছেন। Aswkni pandao narwk okra wngwi manjakha Doctor Chandra Shekhar, Doctor Shyamal Chakma, achukphang Noyon Jyoti Tripura, kwcham Vice Chairman Bipangshu Chakma kosong. Aboni yagulo pandao kok sakha organization ni achukphang Niranjan Chakma. সেখানকার এই জনসংহতি সমিতি, আদিবাসীদের যে সংগঠন, সশস্ত্র সংগঠন জনসংহতি সমিতি বা জেএসএস এবং বাংলাদেশ সরকারের মধ্যে একটি চুক্তি স্বাক্ষরিত হয়। সেই চুক্তিটি শান্তি চুক্তি হিসাবে পরিচিত। সেই চুক্তির ফলে তখনকার সময়ে জেএসএস এর যেই সশস্ত্র বাহিনী, তারা অস্ত্র সংরক্ষণ করেছিল এবং সেখানে যে চুক্তি হয়েছিল 72টি ধারা নিয়ে, সেই চুক্তিটা পরিপূর্ণ ছিল। আজকে 25 বছর অতিক্রান্ত হয়েছে, না, 28 বছর, ভুল বলেছি, 28 বছর অতিক্রান্ত হয়েছে। এই 28 বছরের মধ্যে সেখানে 72টিতে যে ধারা আছে, তার মধ্যে বাংলাদেশ সরকার বলে চুক্তিটা নাকি, এই 72টির মধ্যে 65টি ধারা পরিপূর্ণ করেছে। জেনেভাতে সেই রিপোর্ট তারা করেছিল। ওই একই সভায় চাকমাদের যে প্রতিনিধি, জেএসএস এর যে প্রতিনিধি, তারা বলেছিল তার এক তৃতীয়াংশ, অর্থাৎ 25টির মতো চুক্তি মোটামুটি সম্পূর্ণ না হলেও মোটামুটি এগিয়ে চলছে। তার মধ্যে মুখ্য যে ধারাগুলি, যেগুলি কিন্তু সেখানকার মানুষের জীবন মরণের, বসতির যে শর্ত যেগুলিতে আছে, সেগুলি মোটেই পরিপূরণ হয়নি। যেমন এই যে ভূমি কমিশন গঠন করা, ভূমি কমিশন সেখানে পার্বত্য চট্টগ্রামের যে যারা সেখানে আদিবাসী রয়েছে, তাদের ভূমিগুলি এই নতুন কমিশন করে সঠিকভাবে তাদের মধ্যে যাতে তারা পায়, সেই ব্যাপারটা নিশ্চিত করা। সেটা কমিটি গঠন করা হয়েছে, কিন্তু কোনো সভা হয়নি। এবং এই যে সেখানে তিনটি জেলা, রাঙ্গামাটি, বান্দরবান এবং খাগড়াছড়ি, এই তিনটি জেলা নিয়ে যে তিনটি জেলা, স্বশাসিত জেলা পরিষদ এবং এই তিনটি জেলা নিয়ে একটি বৃহত্তম এই আঞ্চলিক স্বশাসিত জেলা পরিষদ গঠন করার কথা এবং তাদের যে ক্ষমতায়ন, সব দপ্তর তাদের দেওয়া, উন্নয়নের কাজকর্ম করা, গঠন করা হয়েছে ঠিকই, কিছু কিছু হয়তো এই অর্থ মঞ্জুর করা হয়েছে, কিন্তু যা প্রয়োজন উন্নয়নের জন্য সেটা মোটেই হয়নি। ঠিক সেরকম ভাবে যারা চাকরিচ্যুত হয়েছিল দাঙ্গার ফলে, ওই যে 1984-85-র সময় দাঙ্গার ফলে যে ত্রিপুরাতে যে রিফিউজিরা এসেছিলেন, 97-র 2রা ডিসেম্বরের একটু আগে তারা চলে গিয়েছিলেন, তাদের যে চাকরি বা চাকরি সেগুলা ফেরত দেওয়া এবং স্থানীয়ভাবে যারা অন্যত্র ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছিলেন তাদের পুনর্বাসন করা এবং ভূমিচ্যুতদের সেখানে পুনর্বাসন দেওয়া, সেই কাজও পরিপূর্ণ হয়। Rajak Ragduni simi pranamni kokthum Chini Khorang. Kwraksalo Pradesh Congress Unorganized Workers ni luachijakma bai kaisukgo sanmungno twiwi khlaijakha kaisa rally. A rally ni bisingtwi Labour Department ni Director ni thani yapharjakha memorandum. Manjakha Pradesh Congress Unorganized Worker ni Chairman Shantanu Pal no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai khe kwraksalo a salni rally Rajakhor Agulini Congress Bhavan swkangni simi chengwi Labour Department bwskango thangwi mwthakjakha. A rally paimani yagulo Pradesh Congress Organization ni workers rok Chairman Shantanu Pal sakha. আমাদের অল ত্রিপুরা unorganised worker কংগ্রেসের পক্ষ থেকে শ্রমিক স্বার্থে প্রধানমন্ত্রীর কাছে আমাদের যে ডেপুটেশনটা দিচ্ছি, আমরা শ্রম দপ্তরের মাধ্যমে সেটা আমরা দিচ্ছি। কারণ বিগত দিনে যে সরকার, গভর্নমেন্ট থাকতে 29টা আমাদের আইন ছিল, সেই আইনটা বাতিল করে শ্রম কোডে চারটা আইনে এখন পরিবর্তন করেছে। সেই চারটা আইন যে পরিবর্তন করেছে, সেটা শ্রমিকদের এবং নতুন যুবকরা যারা চাকরি পাবে তাদের জন্য এবং আপনাদের জন্য খুব বিপজ্জনক। আমরা ওই শ্রম কোডের যে চারটা আইনের বিরোধিতা করে আজকে আমরা এই ডেপুটেশন। কারণ আমরা দেখেছি যে এই কোডের মধ্যে দেখা গেল যে গর্ভবতী মহিলাদের জন্য কোনো কাজ রাখেনি এবং তাদের সুরক্ষার জন্য কোনো কাজ নেই এই চারটা কোডে। এবং রাত্রেবেলা কাজ করতে গেলে যেই ইয়েটা দরকার, সেটারও কোনো কিছু রাখেনি এবং সেটা কর্পোরেটরদের হাতে চলে গেছে। তারা যে কোনো সময় 300 লোক অবধি কাজ থেকে বের করে দিতে পারে এবং তারা কোনো বিনা নোটিশে সেই কাজগুলো করতে পারে। আমরা তারই প্রতিবাদে আজকে শ্রম দপ্তরে প্রধানমন্ত্রীর কাছে এই ডেপুটেশনটা দেব শ্রম দপ্তরের মাধ্যমে। আপনাদের মোট কয় দফা দাবি? আমাদের নয় দফা দাবি। আপনার পরিচয়টা? আপনার পরিচয়? আমি শান্তনু পাল, অল ত্রিপুরা আনঅর্গানাইজড ওয়ার্কার কংগ্রেসের chairman. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwraksalo Udaipur Bagma amchaini nok nogo thangwi membership collection khlaikha CITU ni adongrok. A jorao manjakha CITU ni haste tangphang Shankar Prasad Dotto, haste tangphang Dilip Dotto no khobwi tei kubun adongrok. হ্যাঁ, তো প্রত্যেক মাসে তো আওয়ানোর সুবিধা নাই, এর লিগে 12 টাকা, আর তাদের ইউনিয়নের কাজ চালানোর জন্য 8 টাকা ইউনিয়নের কাজ। আর সিআইটিইউর অন্তর্ভুক্ত ইউনিয়ন এটা, তার জন্য CITU. A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi CITU ni State General Secretary Shankar Prasad Dotto sakha, Bharatni Trade Union CITU ni twidulmung bai 1 December salmarini simi 15 December salmari jora haste gwnangwino nok nogo thangwi membership collection khlaijaknai hwnwi. পশ্চিম খুপিলং যে গ্রাম পঞ্চায়েত আছে, তার পশ্চিম খুপিলং এলাকায় আমরা সকালের দিকে সম্মত সংগ্রহ করেছি। এখন নলঢেপা এলাকায় আমরা এই পশ্চিম খুপিলং পঞ্চায়েতেরই অংশ, নলঢেপা এলাকায় আমরা সম্মত সংগ্রহ করছি। এখানে যারা শ্রমিক, এখানে কৃষকরাও আছেন, শ্রমিকরাও আছেন। এখানে বেগুন বা সেখানে টমেটো, এই সমস্ত আলু চাষ হচ্ছে ভালো, কৃষকরা চাষ করছেন, কৃষক সভা তাদেরকে সম্মত দেয়। আমরা সিআইটিইউ যারা শ্রমের সাথে যুক্ত, রাবার বাগানের সাথে যুক্ত, দিনমজুর যারা আছেন, নির্মাণ শ্রমিক যারা আছেন, মোটর শ্রমিক যারা আছেন বা অটো চালক যারা আছেন, তাদেরকে আমরা সম্মত সংগ্রহের কাজে আমরা অংশগ্রহণ করছি। এবং এতে উৎসাহিত হয়ে শুধু সিআইটিইউর বন্ধুরাই এখানে অংশগ্রহণ করছেন তা নয়, সিআইটিইউ সংগঠনের সাথে যারা যুক্ত আছেন, এখানে ছাত্র ফেডারেশনের বন্ধুরা সাহায্য করছেন আমাদেরকে, কৃষক সভার বন্ধুরা সাহায্য করছেন, ক্ষেতমজুর ইউনিয়নের বন্ধুরা সাহায্য করছেন। সবাই মিলেই এই সিআইটিইউর সংগঠনটাকে শক্তিশালী করার প্রশ্নে শ্রমিকদের বাড়ি বাড়ি যাওয়ার কাজটা সংগঠিত করছেন। কারণ আজকে ত্রিপুরা রাজ্যে শ্রমিকদের কাজ নেই, খাবারের ব্যবস্থা নেই এবং একটা ভালো সংখ্যক শ্রমিক, যদি রাবার বাগান না থাকতো, আমরা দেখলাম যে রাবার বাগান যদি না থাকতো, উপোস দিয়ে থাকতে হতো এই বিজেপি সরকারের আমলে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok chini khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok.